Croeso nôl I daith Lle-CHI a chroeso i'r bedwaredd yn ein cyfres o nosweithiau Gymunedol, lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yr ardaloedd chwarelyddol a hynny trwy gyfrwng Zoom. Hyd yma, dyn ni wedi ymweld yn rhithiol a beirdd a cherddorion o Lanberis, Pen y Groes a Ffordd ond heno tro Blaenau Ffestiniog ydy hi ac yn ymuno â ni o'i gatra yn Hanner Grisia, mae'r cerddor a'r cynhyrchydd Gai Toms. Croeso ato ni, Gai. Helo, Ifor. Wel, mae blwyddyn y ddwy wedi mynd heibio ers dy gyfnod I hefo'r grŵp anweledig, ond un llinell sydd wedi glynu yn ynghoi yn sicr o'r cyfnod yna ydy y lein o graffiti Cymraeg, byth di gweithio'n chwarel am y llechan yn y gwaed. Mi gawn ni drafod hynny'n fanylach nes ymlaen, ond dwi yn dall bod gen ti chwarelwyr ar ddwy ochr dy deulu di. Oes tad, ochr yn had, Ifan Thomas Meinar yn chwarel cymorthyn, ond hefyd aeth I pylla'r glo ynghynt yn y 20au, falle, cyn dychwelyd yn ôl i'r ardal Lle-CHI a ganwyd yn had. The rest is history fel bethau. A wedyn, ochr mam, Ifan, oedd enw'n haid, ochr mam hefyd, Ifan Piers Ellis, oedd yn gweithio yn chwarel Mae Llenyddiaeth Cymru. Yn y felin, dwi'n meddwl, yn hollti Lle-CHI, dwi'n meddwl oedd o. A hefyd, o'r ddwy ochr, ochr yn had, wedi dod o Pen Llyn a Llanddeuniolan, a traws fynydd a Dolgella. Ochr mam, o dras ochr Nant Conwy, Ysbryd Ifan. Lle, sy'n profi bod, ar un adeg o bobl yn dod o'r llefydd cyfagos I weithio yma yn Ffestiniog. Ie, mae hanes Ffestiniog fel tai wedi crynhoi yn dy deulu di. Mi gawn ni gyfle I drafod mwy ar yr hanes yna a cael clywed mwy am y gan ti wedi sgwennu ar yn cyfer ni a clywed mwy am hanes Ffestiniog yn gyffredinol. Ond cyn I ni fynd at hynny, gai gymryd y gyfle yn gyntaf I sôn ychydig yn fwy am daith Lle-CHI yn gyffredinol. Bydd y rhai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y gyfres o gyflwyniadau Gymunedol yma ers nos Sadwrn dwytha yn gwybod erbyn hyn wrth gwrs bod yna ddwy elfen I daith Lle-CHI. Bob dydd byddai'n mynd o le I le o un ardal chwarelyddol i'r nesaf gan bostio sylwadau a lluniau ar yn haith, a os ydych chi eisiau gweld hein, fedrwch chi gweld nhw trwy ddilyn y link ar waelod y tudalen. Wedyn, bob nos byddai'n cael cwmni beirdd a chantorion o'r ardaloedd chwarelyddol hyn, a nhwtha I gyd wedi derbyn gwahoddiad gen I lunio cerdd neu gan newydd, a hynny yn deud rhywbeth, yn cyfleu rhywbeth am I bywyd genedigol nhw ac am y dreftadaeth chwarelyddol. Ac byddwn ni edrych ymlaen wrth gwrs at glywed y gan newydd gen Gai nes ymlaen, Premier Byd Eang, cofiwch. Wel, mae taith Lle-CHI yn rhan o brosiect ehangach, a hynny yn ceisio dathlu y dreftadaeth ddiwydiannol a diwylliannol sydd wedi dod i'n rhan ni yn sgil bydolaeth y chwareli. Mae nifer o gyrff cyhoeddus a chwmnïau lleol wedi dod ynghyd dan arweiniad Chyngor Gwynedd I gyflwyno cais at UNESCO I geisio sicrhau statws treftadaeth y byd i'r ardaloedd chwarelyddol yma yng Ngwynedd. Mae yna dros 1000 o'r safleoedd yma I gael o gwmpas y byd, a dyn ni'n gobeithio y bydd chwareli Gwynedd a'r holl ardaloedd cysylltiedig yn cael ei ychwanegu at y restr yn fuan, gan ymuno ar safleoedd treftadaeth y byd sydd yn cael yng Nghymru yn barod, sef Blaenau Ffestiniog a Chestyll Edward yng Nghanarfon, Conwy, Biwmares a Harlech. Heddiw ar daith Lle-CHI, mi nes I gerdded o Namor I Blaenau Ffestiniog, gan basio chwareli croeso'r rhosydd a chymorthyn cyn disgyn I lawr I ganol y Llechopolis yng Blaenau Ffestiniog. Roedd yn ein dilyn y llwybr sy'n cael ei nodi
yn y llyfr yma. Snowdonia, Slate Trail, neu Llwybr Llechi Cymru gan Aled Owen. Ac os nad ydych chi wedi cael copi, allai argymell y llyfr yn gry iawn. Mae'n werthfawr iawn yn cadw chdi ar y llwybrau lle ydych chi fod. Wel, wrth i mi fynd ar yn haith o'n i'n mynd trwy dirlun hanesyddol sydd yn deilwng o unrhyw safle traftadaeth y byd sy'n ni'n deud. A dyma Dr David Glyn i sôn am sut y cychwynodd chwareli Ffestiniog a be maen nhw wedi cyfrannu i'r byd ehangach. Mae yna stori sy'n deud bod dyn oedd y ffrinanlla sydd wedi sefydlu y diwydiant yn Ffestiniog ac hynny rhyw dro, dyn ni ddim yn gwybod pa bryd yn union yn y 19fed ganrif. Methuselah Jones oedd enw'r boi, chwarelwr yn y Cilgwyn, yn y ffrinanlla, gafodd o freuddwyd rhyw dro. Oedd y holl y lleog yn dangos iddo fo bod yna gerrig dda i'w cloddio yn niffwys uwch ben Ffestiniog. Bore wedyn nath o cerdded yr holl ffordd o Cilgwyn i Blaenau Ffestiniog. Wel, dydyn ni ddim yn gwybod os ydy hynny'n wir, ond sicr erbyn bedwarif ganrif o 15 cynnar, ond nifer mawr o bobl oedd yn dechrau fuddsoddi yn y chwareli yn Ffestiniog, a nifer mawr o bobl oedd yn gadael dydwn sbyty fan Penrhyn Llyn Hiraethog i weithio yn chwareli. Beth sy'n wahanol, wrth gwrs, yn Ffestiniog ydy ffaith bod y weithiau'n ar slont. Felly, oedd modd weithio chwarael mewn tylla agorad i gychwyn, o fewn nifer o flynyddoedd oedd rhaid i chwarelwyr mynd tan ddaear. Y gorydd mawr mob man yn Ffestiniog, twneli oedd yn cysylltu nhw. Mae yna, swn i'n deud, tua 100 milltir o dwneli o dan tirwedd Blaenau Ffestiniog. Hefyd, wrth gwrs, y dre ei hun, dre cynlluniedig. Dwi'n cofio rhywun yn deud am Blaenau Ffestiniog, mae'n atgoffa ni nid am llefydd fath a Bethesda neu Deiniolen, ond am Bolton yn Lloegr. Oedd teulu Oakley a teulu Gwynllifon Newborough yn gosod allan y dre ar batrwm ffurfiol, capeli yn y sgwars, ffyrdd eitha grand, ond hefyd, fe welwch chi, yr hen drefn yn Ffestiniog hefyd, y defaid yn crwydro ar hyd y High Street, hen lôn oedd yn cysylltu chwarel a ffermdy rhyw bryfdir efo'r môr. So mae yna ddau elfen i weld yn y dre, yr hen batrwm a'r patrwm ffurfiol Victoraidd iawn. Yr rheilffordd, wrth gwrs, oedd yn cysylltu y chwareli a Ffordd Madog, Ffestiniog Railway, gafodd i chwblhau yn 1836. Cyffyla oedd yn tynnu'r wageni gwag fyny y chwaral o'r cychwyn, wrth gwrs, oedd yn mynd i lawr ar Gravity. Y Gravity Run oedd yn rhywbeth i weld yn y dyffryn, lle oedd 100 o wageni llawn yn mynd ar hyd y lein, y holl ffordd o'r chwareli i Boston Lodge ac i Porth Madog. Ond ym 1863 gosodwyd injan stem am y lein am y tro cyntaf, ac oedd hynny yn dylanwadu ar rewfydd bychan dros y byd. Ym 1870 daeth pobl o Rwsia, yr Almaen, Ffrainc, India, yr Unol Daleithiau i weld sut oedd y Ffestiniog Railway yn gweithio, a gafodd y system i addasu ar gyfer rewfydd fath ar Darjeeling yn India a rewfydd bychan yn Colorado ac yn Pomerania. Felly mae Ffestiniog wedi dylanwadu dros y byd mewn ffyrdd gwahanol, nid jyst y LleCHI Tour a slabia sy'n ymddangos mewn adeiladwaith dros y byd, ond hefyd y dylanwad yn y ffordd oedd pobl yn gosod rewffyrdd dros y byd. Diolch yn fawr iawn, David Glyn, ac mae'n braf iawn wan cael troi nôl i sgwrsio hefo Guy Toms, a os gawn ni nôl at y llinell yna o'r gân graffiti Gymraeg, byth di gweithio'n chwaral, ond mae llechan yn y gwaed. Dwi'n gwybod, mae'n lein sy'n neud lot wrtha i, achos dyna'n mhrofiad i, ac mae'r profiad uniongyrchol teuluol o fod wedi gweithio'n chwaral, hyd yn oed genhedlaeth cyn hynny. Pam da ni mor falch o arddel perthynas
a cyndeidiau sydd wedi gweithio mewn chwaral. Yn yr un modd, falle bobl yn y gogledd ddwyrain ac yn y de yn falch bod i cyndeidiau nhw, mae yna falchder ynglyn â'r diwydiant clo. Dwi ddim yn gweld yr un falchder dweder yn deud, o ia, oedd yn haid i yn ffarmwr, sti. Dyn ni'n gweld hynny. Pam ti'n meddwl, be di'r rheswm am yr bron iawn arwr addoli y chwarelwr? Mae'n anodd ar ei bus yn ymwneud ydy. Wel, un peth, y cysylltiad teuluol, hwnna'n un peth yn dydy. Y cyd-dynnu brawdgarwch, falle, oedd yn digwydd dan ddeiar ar y graig ac ati. A'r hen olyniau sy'n bodoli o'r criwia yma, yn posio, ni di criw Felin Manifferan ac ati. Felly mae'r llyniad ydy, mae'n profi y dorf, y faint o bobl oedd yn gweithio yma ar un adag. Ti'n sôn am cychwyn ganrif dwytha, 12,000 o bobl yn byw yn Ffestiniog ydy. Mae hwnna'n un peth ydy, yr cysylltiad na, y delwedda, y brawdgarwch, yr rhamant. Ond ar y lefel arall hefyd, i mi sy'n rhywun sy'n byw yn y fro yn Ffestiniog, sgyn ti'r tomenni yma o dan bywch, sy'n atgo bron, rhyw temlau, os chi di, o'r diwydiant. Ond ar y lefel arall, oedd anweledig, basydd anweledig Rhys, Will Roberts, oedd yn berchenog gloddfa ganol ar y pryd. Felly, dwi'n cofio mynd i fyny efo Rhys, pryd oedden ni yn yr ysgol, oedd o'n gweithio yn y chwaral, adran twristiaid a felly. A mynd i fyny, a cael mynd dan ddeiar efo Rhys, a gwirioni yr holl geidylla yma, mae'n anodd credu dydy bod yr byd na, byd tanddaearol na, yn bodoli. Enwedig, rhyw wedi gweithio chwaral, ond unwaith ti'n mynd o dan ddeiar a sylweddoli'r agorydd a'r tynelu ac ti'n meddwl, mae'n o waith sydd wedi mynd i greu hyn. A nid yn heini, ond yr inclens a felly. I gael yr ymdrech o fynd ar y deunydd lawr i Borthmadog. Yr ymdrech ar y gweithlu anfarth. Felly, pan o'n i'n ifanc iawn, o'n i gwirioni ac yn chwilfrydig am y chwaral yn hytrach na weld o fel rwla, o ia, allai gael gwaith o fan hyn. Wel, wrth gwrs, mae'n hysbys i ni gyd bod ti wedi dewis llwybr gwahanol. Hynny yw, lle oedd difyrwch falle oedd cerddoriaeth i'n cyndeidiau ni yn ei cora neu yn ei bandiau pres neu be bynnag pan oedd y chwareli yn ei hanterth. Erbyn hyn, ffordd o fyw, a dyna, lle oedd nhw'n troi cerig yn fara, ti'n troi noda'n fara, hoffi anafu efo gitar ac yn y blaen. Oes na, be ti'n meddwl ydy rôl creadigrwydd o'r fath yn Ffestiniog heddiw wrth edrych tuag at y dyfodol? Mae'n rôl pwysig iawn, dwi'n meddwl. Mae angen creadigedd i goroesi, i fyw. Enwedig, mae'n rhywle fel Blaenau, lle, yn y blynyddoedd, yn degawda dwytha, da ni wedi gweld gweithdra problemau cymdeithasol ac ati. Felly mae creadigedd, law yn llaw a economi, ramgylchedd ac ati, y cymuned, a diwylliant, bod ni yn greadigol i liwio'r ffordd ymlaen. Enghraifft da o hynny ydy Rhys yn y cell. Mae di meddiannu'r hyn swyddfa heddlu, gorsaf heddlu, yn Parc Square. A mae'n greadigol iawn yn hynna, a cadw hunaniaeth Ffestiniog, ond eto, edrych allan ar y byd,
a nid o'n le cyffroes dynamic gwahanol, yr ei profiad gwahanol i bobl. So, profiad Ffestiniog, ond eto profiad o ddod i wrando reggae, mynd i wylio ffilm, sinema'r byd ac ati. So mae hwnna'n un enghraifft. Dwi'n cymryd ysbrydoliaeth o'r ardal. A dwi'n mynd dweud bod o'n absolute. Dwi'n sgwennu, dim bob can sgwennu fi deillio o yr ardal yma. Mae'na glwstwr golew ohonyn nhw yn. A dwi'n gwybod, os ti'n byw yma, mae o ryw republic bach, a ti'n gallu mynd ar goll yn y mynyddoedd, yn Cwmorthin, mae'n efferoedd, yn Manog, mae'n gymaint o lefydd gwych i fynd am dro. A felly, dwi'n meddwl, mae yna ryw ddatblygiad fel ar rwan, bod bobl yn falchio mwy mewn hamddenna yr ardal, mynd am dro ac ati, tynnu lluniau, ffotograffwaith, celf ac ati. A mae hynna'n rhywbeth da, lle ystalwm, oedd y bobl Ffestiniog falle yn gweld y mynydd fel gwaith. Lle rwan, mae yna dro ar fyd, mae bobl yn gweld y mynydd fel, mae yna gyfla fan hyn i ni arian, mae yna leg braf i fynd am dro ac ati. So mae hwnna'n un ffactor. A dwi'n meddwl mae creadigedd yn rhywbeth da ni eisiau ei ddatblygu i yrru ymlaen, ynde? Lles yr economi, lles yr ymgylchedd ac ysgrifennu. A efo'r treftadaeth y byd yma, bod hynny'n gweithio law yn llaw, ynde? Mae'r weriniaeth syniadau yma ti'n disgrifio yn fanna. Wrth gwrs, mae pob weriniaeth angen i ganolfanna, a mae dy stiwdio di, Sbench, wedi i gynoli mewn hen gapal Bethal, hen gapal lle oedd y gweinidog a'r diwygiwr cymdeithasol Silin Roberts ar un adeg ynde. Dwi'n dall bod gen ti weledigaeth ar gyfer troi y lle yn fwy o y ganolfan at wasanaeth y gymuned leol, lle? Ie. Ers 10 mlynedd bellach. Ie, amser a pres. Ond eto, wedi dweud hynna, mae eisiau bod yn greadigol efo ffordd yn datblygu'r prosiect. Ond ie, yw swyddfa bach ydi o i fi ar y funud. Swyddfa efo stiwdio. Make do partisiwn ar y llwyfan. Ond mae yna neuadd fendigedig yna. A swn i wrth y modd, mae gen i gynlluniau pensaer i godi llawr. Fel bod y stiwdio mynd i'r nenfod. Sy'n gadael y neuadd bendigedig yma i pwy bynnag fysa'n gwneud defnydd ohono fo. A dyna oedd bwriad y lle wreiddiol, efo Silin, pan oedd o'n yn weinidog yno. Nid yn unig i addoli ac ati, cos oedd gen nhw'r capal mawr i addoli. Ond i ddatblygu fo ar gyfer bod yn greadigol, ar gyfer gweithgareddau, digwyddiadau cymdeithasol, a ddim jyst ar y syl, addysg y gweithwyr ac ati. Felly dyna oedd gweledigaeth Silin, ganolfan i'r pentra, efo llwyfan, i bobl ddod at ei gilydd i rannu profiadau, i drafod, seiats ac ati. Felly, oedd gen Silin weledigaeth o flaen i amser mewn ffordd. A fyswn ni wrth y modd yn gallu ail greu a ddiwio hynny yn yr un adeilad. Ond wrth gwrs, cafodd yr adeilad i adeiladu'n 1907. A oedd o'n un o sawl gapal. Dim ond yn Tan y Grisia, heb sôn am Ffestiniog. Lle o'na fwy o gyd-dynnu, pawb oedd yn mynd i'r capal y Methodistiaid i gyd, o Gwmorthin, Dorhedyn, lawr, oedd yn gyd yn gyd-dynnu. Ia, nawn ni chwthu'r graig, nawn ni adeiladu. Oedd yna fwy o gyd-dynnu
orfod wneud rhyw geisiadau grant a rhyw sefydlu cyfansoddiad, dielw a rhyw bethau fel yna. So mae'n gymaint o rhyw waith bapur dyddi yma, does? So, felly, allai ddychmygu fod o'n haws gael y gymuned i wneud pethau fel yna talwm, nag ydi o'r heddiw. Ond mae'r weledigaeth yn glir gennau, jyst angen gwaith i ddatblygu'r cynllun busnes. Wel, dyn ni'n dymuno'n dda i chdi hefo'r prosiect a hefo'r weledigaeth. Os drown ni rwan at y gan ti di sgwennu ar yn cyfar ni, mae'n gan epig o ran i ystod lle. Mae'n mynd â ni o'r dyddiau cynnar a chwareli yn y 19fed ganrif a'r milod ac yn y blaen, reit at yr oes bresennol lle. Ond be yn union oedd man cychwyn y gan? Wel, dros di'r brif bras i mi Ifor ar LleCHI. A'r peth cyntaf oedd i'n meddwl i oedd yr inclens, y ffordd gathen nhw llwytho'r holl ddeunydd llechi trymion mae lawr i Porthmadog. Bonkers. Wedyn fanna, wedyn cyn yr inclens, dwi wedi darllen fel yna filod yn cario'r llechi lawr i Maentwrog i'r cychod, Cei Cymlyn, ymlaen wedyn i'r môr. A dwi'n meddwl, mae wedi datblygu yn organig rwsyd o fanno. A rwsyd, dwi'n dechrau adrodd hanes Ffestiniog, chwarelyddol, felly. Ond o'n rhaid stopio rwla, nes am yn gan hir iawn. Felly, dwi wedi cyrraedd fatha'r rhyfel byd, falle, rhyw ddelwedd yma o gwymp doedd yn y masnach chwareli llechi yn adag y rhyfeloedd byd. A jyst meddwl, bydd yn mynd trwy penna'r chwarelwyr a'i teuluodd o falle adeg hynny. Rhaid i mynd i rhyfel, de. Rhaid i aros adra plant yn cael ei geni. Ond mam yn un gafodd ei geni yn 1941, ganol o'r ail rhyfel byd. A hefyd, eto crefydd ynde, dim jyst y chwareli, ond yr capeli yma. Dwi'n sôn, mae'r ddinas gadarn, diolch Gwyn Thomas am ddod i fyny efo'r teitl arbennig yna, ddinas gadarn yn y niwl, mi fydd hael, y gobaith. Ond rhaid cadw'r gweithlu anferth draw o Bilpyd o Bwystfil o'r dafarn. Ond sychad sydd, a charag atab rhyfel byd. Ond mae yna faban yn y cryd. Mae'n slofi'r gan i lawr, dydy. Ond eto i fi, y genhedlaeth nesaf, i le da ni'n mynd. Pwy ydy'r genhedlaeth ar ôl fi, ynddo? A wedyn dwi'n cloi iechyd da'r gweithwyr llwch y dyddiau gynt, iechyd da cymuned rhwng Glyn nôl ar y bint o'r mynydd lawr i'r cei, rwan ar y trothwy, giatiau ar y gorydd, canwyll caban ddoe yw llygad newydd fory. Felly, defnyddio delweddiaeth y chwarel eto, y caban a'r llygad newydd, yw weithiennam newydd, ynddo? Llygad. Ond eto, llygad newydd fory i le da ni'n mynd. Eisiau agor y llygadau a craffu a cerdded y llwybra newydd fel petai. A wedyn, mae'n gan rhythmig iawn. Ti wedi recordio a samplo rhywfaint o seiniau y chwaral i wei mewn i'r peth. Ond os dwi wedi darllen iawn, ti wedi man cychwyn o ran y rhythm y gan, oedd rhyw ddywediad sydd wedi i ymgorffori mewn llechan yn un o palmentydd Ffestiniog. Bwm, ceffil Robin Swm. W.R. Jones, dwi'n meddwl, hen arweinydd band rocli. Da ni sôn am 189 rhywbeth. Eto nôl i gredigau yn y gerddorion. Yma doedd bandiau pres ac ati. A rhai nhw methu darllen sgôr. Felly, oedd W.R. Jones yn defnyddio'r ymadrodd yna.
rhythmic yna i falla gadw. Bwm, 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 ceffyl Robin Tom. Se'n syniad pwy oedd Robin Tom. Ond oedd gen i fo geffyl dwi. Dwi'n wrth y modd efo pethau fel pethau, cos dwi yn gerddor hynna'n ddysgybledu, self-taught, di dysgu'n hun. A dwi'n ymfalchuan hynna, a lot o chwarelwyr, cerddorion a falle di dysgu hynna'n hefyd, ynddo. Lle mae rhyw dwi'n licio yr bwm, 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 ceffyl Robin Tom. Ond hefyd, di hynna ddim yn gryf yn y gam, ond mae o'n yna yn y cefndir fel rhyw rhythm. Da, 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 da. Ond hefyd, yn ddathliad o'r... Ti'n sôn am y rhythm yn y gam. Gynnau samples diwydiannol, eco, dan ddeiar. Ond hefyd, curiad ni fel bobl, y galon, curiad y chwarel. Y rhythm, yr chwarelwyr yn cerdded lawr. Wel, fi rioed i clywed hynna. Mi ydw i'n glywed o'n ymhen. Lle mae yna rhythm, does? Yn yr beirianna yma, yn y tren, LleCHI, a falle... A ni fel bobl, mae'na rhythm dal yna, dri. A falle bod hynna'n dod o yn ddiddordeb ni mewn byd jazz, falle, lle mae jazz yn rhyw adlewyrchu y ddinas, yn dri. Cymunedau, felly, wel, pam ddim adlewyrchu fan hyn drwy rhythm efo chydig bach o farddoniaeth, ynddo? Wel, gyda hynny o raggymadro, dwi'n meddwl mae'n hen bryd i ni gael clywed am y tro cyntaf erioed y gan, y curiad gan Guy Toms. Roedd y milod wedi blino'n lan o gario a chario, LleCHI I bob man o'r mynydd lawr i'r cei. A wedi gosod cledra i'r wageni a'r ceffyla, daith bobl o bob man, Cymru, Lloegr a Llanrwst, Alban, Werddon, Ewrop. Mae'r ddinas gadarn yn y niwl, mi fydd hael, mae angen dynion mawrion cryf, mae angen merched. A mi ddaeth y locomotif ar dref yn codi stêm, masnach ar ysbrydol, a LleCHI llenwi'r tren o'r mynydd lawr i'r cei. A fel melodi i'r rhythm, capeli daith i'r ddei, Methodistiaid dan I bynwyr, Catholigion a'r bedyddwyr, I baseiad esti. Mae'r ddinas gadar yn y niwl, ni fydd hael, o taith cadw'r gweithlu anfer braw o dywyd, o bwys byw. Ond sychad sy'n, a charad gatal rhyfel byd. Ma' na faban yn y cryn, oes, ma' na faban yn y cryn. Ma' na faban yn y cryn.
ar hael. Mae angen dynion mawrion cryf, mae angen iechyd da i'r gweithwyr llwch y dyddiau gynt. Iechyd da cymuned rhwng sgleynol ar y bynt. O'r mynydd lawr i'r cei, a rwan ar y trothwy a giatiau ar agor. Canwyll caban ddoe yw llygad newydd fory. Llygad newydd fory. Dinas gadar yn y niw, dacwr hael, caled trwy ceiriad sy'n clywch y ceiriad, clywch y ceiriad, clywch y ceiriad, clywch y ceiriad. Wel, diolch yn fawr iawn, Gai. Can epic yn wir. A wrthyn ni drafod sut oeddwn ni'n mynd i ffilmio'r fideo, ddathon ni fyny yn do hefo'r ddelwedd yma o'r chwarelwr oedd yn chwarae'r gitar, ynde, achos dwi'n gwybod bod ti'n ymwybodol bod yna rei falle'n ystyried nad ydi chwarae gitar yn waith go iawn. Ie, mae'n lot o dynnu coes am hynny, to. Yn oed i gymys, to, gweithwyr Blaenau, to. A, ti'n eistedd ar y dyn trwy ddydd yn chwarae gitar. Yn do. Ie, yn gyffredinol, dwi'n meddwl, enwedig yng Nghymru rwsyd, alla bod bobl yn gweld cerddorion fel, neu artistiaid fel, bobl sy'n rhoi i enaid mewn i rhywbeth yn dweud. A mae hynna'n cymryd lot o egni a lot o amser, lot o ymchwil, lot o... Heb sôn am blynyddoedd o ddysgu'r grefft, ynddo, felly mae o'n lot o waith, ynddo. A di bobl yn i weld o'n ydy, efo gwaith llafur, mae bobl yn gweld y gwaith, ynddo, felly, ond efo cerddoriaeth, mae bobl yn nhw'n yn gwrando ar y radio yn nhw'n rhaglen nhw hyn, hwnna'n neis. Felly, ia, lot o dynnu coes, ond mae o lot o waith, ynddo. Ond wreiddiol, can syml o'n wedi dychmygu ni, it's just acoustic, un llais, mae di datblygu'n organig. Wel, dwi'n falch iawn bod o wedi datblygu, ac yn yr hyn ti'n cyfeirio ato fyna, falle bod na ryw barolel ryfedd hefo byd y chwarelwr, achos wedi'r cyfan, mae'n siŵr oedd llawer yn dibrisio gwaith y chwarelwr ystalwm ddim yn gwerthfawrogi faint o grefft oedd rhaid i feistroli mwyn cario ymlaen p'nai oedd rhywun yn gweithio ar y graig neu gweithio yn y felin neu be bynnag, ac yn yr un modd hefo dibrisio falle gwerth y diwydiannau creadigol heddiw. Wel, dwi'n meddwl dyn ni yn sicr wedi gwrthbrofi hynna heno yma. Cofiwch, fydd yna gyfle i weld yr holl weithiau comisiwn cerddi a chaneuon ar dudalen LleCHI Cymru, Wales Slate yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Mi fydd y curiad i'w glywed eto fel rhan o gyfres radio
fydd ar Radio Cymru mewn rhyw chydig wythnosa ac i weld unwaith yn rhagor fel rhan o raglen ar S4C. Ond mae'n amser i mi erbyn hyn i gloi ein cyflwyniad ni heno yma o Blaenau Ffestiniog gai felly. Diolch o galon i Gai Toms nid yn unig am ei waith ar y gân, ond hefyd am gadw cwmni mi heno yma. Diolch yn fawr iawn ti Gai. Diolch i fel. Diolch hefyd i Dr David Glyn a diolch i noddwyr ni, Chyngor Gwynedd a chronfa dreftadaeth y LleCHI, Amgueddfa Cymru, Llenyddiaeth Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Ond mwy na dim, diolch i chi am wrando. Fydd na ddim noson Gymunedol nos yfory, ond mi fyddwn ni yn hola nos Wener, a chwaral Brynedlwys a Ffentra Abergynolwyn fydd gynnon ni dan sylw ar y noson honno. Ac yn ymuno â mi fydd Manon Steffan Ross i drafod y gân mae hi wedi sgwennu ar ein cyfer ni. Felly dwi'n gobeithio newch chi ymuno ni ar nos Wener, ond tan hynny o Blaenau Ffestiniog. Nos dawch.